Tidadziwa kuti utumikiwu tili nawo pakati pathu, komanso tikapezeka nawo ku dziko lapansi, si choncho? Zikomo kwambiri. Mayi wachigwirizano ndi machitachita apa dziko lapansi kwambiri, kuti ife tikakhale ndithu enieni ake okhazikika ngati amayi achigwirizano, cholinga chathu chija ndi chimene pali china chilichonse. Maka koyambirira kucha tikamalumbira timati, "Ine ndi mboni yeniyeni yachani? Ya Khristu." Aleluya! Komano tikafika mbali zina, ndife mboni ngati timamukana ati. Aleluya! Ambuye Yesu atithandize mawawuno. Okondedwa, tili ndi ntchito yayikulu ngati amayi achigwirizano pakati pathu. Ameni. Chabwino, kufunano ndiyambe, komano choyambirira ndipereke ulemu kwa amayi busa onse amene muli pakati pathu, akhala pakati, komanso ndi ena tonse amene ulemu kutiyenera mawauno. Zikomo kwambiri kuti mwapereka mpata kuti kuyima ine pano. Sindine opambana pakati pathu ayi, koma Mulungu azingodani? Azingokula. Aleluya! Tapatseni moni anzanu kuti Ambuye Yesu amakukani. Aleluya! Kupatsana moni wachisangalalo ati alipo twena amati awadadani anga mboni yeniyeni ngakhale ndi ndani mwachikuwani wachigwirizano wemene ngakhale ndi chidani. Tiyeni tidziwe inuyo ngati ndine tili mboni yeniyeni ya Khristu Yesu ndi machitachita a ku dziko lapansi. Tisadzipanikize ku dziko lapansi. Aleluya! Dziko lapansi lili ndi zake zodziwika nazo. Inunso ndine ngati amayi achigwirizano amene tidalumbira kukhala mboni ya Khristu Yesu, tili nazonso zodikani zotiyenera. Tikapita ku Aroma 12, timamva kumene kuja makhalidwe omwe otani otiyenera. Mayi wachigwirizano akhale oleza chani? Mtima. Mayi wachigwirizano akhale wachani? Wachikondi. Mayi wachigwirizano akhale otani? Wachifundo. Aleluya! Koma tikapita kumachitachita a dziko lapansi, kungodaba tikuchoka, kukafika kunyumbako kangopeza china chake kasokonekera, ndugu ya chigwirizano mayi amayivula kuisiyapo. Zikuyenera kukhala choncho? Aleluya! Mayi wachigwirizano ndi machitachita aku dziko lapansi. Tili ku dziko lapansi, zotikhumudwitsanso zili pati? Zili pomwepo. Koma ngati mboni yeniyeni ya Khristu Yesu, tikuyenera kusamalitsa pati? Pamenepo. Aleluya! Mboni yeniyeni ya Khristu Yesu ikuyenera kukhala ali mboni pa china chilichonse, chifukwa Baibulo limanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja, oyipa watsikira kuti? Komweko. Ndipo ngati oyipa ife tikudziwa zoti watsikira pomwe pano, ndekuti zokhumudwitsa tili nazo pakati pathu. Koma ngati mayi wachigwirizano, tikuyeneranso tidziona kuti kodi zafika zokhumudwitsa zija tingazichite handle bwanji? Aleluya! Tikapita pa Genesis 13, pamene Abrahamu ndi Loti amalekana, anthu amenewa adachita handle nkhani yawo mwadongosolo kwambiri. Zikadakhala bwino ngatinso inu ndine mayi wachigwirizano, pamene pali kusamvana, tikunena kuli machitachitako dziko lapansi, kuli kusamvana pakati pathu, koma tidzatenge chitsanzo chimene pa Genesis mutu 13. Pamene paja pamandisangalatsa kuti anafika Abrahamu pomuuza Loti kuti iwe ndine tisachite ndewu, popeza ndife chani? Ndife abale. Ukasankha kumanja, ine ndipita kucha? Kumanzere. Aleluya! Tikusowekera mayi wachigwirizano kuti afike point imeneyoyo kumaona kuti, ah, kodi izi zimene zakhaliramo koma basi tingotere, cholinga chathu ndi cholemekeza chani? Mulungu. Step ina iliyonse imene tingachite ngati amayi, tikuyenera kuonetsetsa kuti Mulungu azikani? Azitsogola. Mulungu azikula, chifukwa ntchito iyi mwaka ndi ndani? Ndi Mulungu. Tisafike ponena kuti ayi, sanganditere. Amayi kuchenyanja kwaya yawo ndasiyira, tikakhala chigwirizano sandachitani? Ndachisiya. Kodi ukamalumbirapa umakhala kuti uli ndi munthu wina? Umakhala uli chani? Woyera. Nde ukafika kwetu kanena kuti chigwirizano ndachisiya, ingati zili choncho, nchovuta ukumusiyira ndani? Aleluya! Atakhala kuti lero Mulungu anena kuti popeza wasiya zangazi, nenso ndasiya kupanga za ine, chikhalako tichiona kuti Timangopezeka mwachizolowezi. Tizipezeka ndi cholinga ndi msonkhano uliwonse tizikhala nacho chimodzi chomulemekeza nacho Mulungu. Kuti msonkhano wakuti koma ayi ndinaliona dzanja la Mulungu likuchita pamoyo wanga. Aleluya. Mayi wachigwirizano ndi machitachita akudziko lapansi. Zabwera zokhumudwitsa nthawi zina zimatha kuyamba ngakhale kubanja. Timamva dzulo mmene akulengena amatitumikira amatha kutipereketsa mtima kandi abambo akunyumba kutipereketsa mtima, koma ngati mayi wachigwirizano tikunena kuti akhale odani oleza mtima. Kuleza mtima pachakuda kufatsa ete kudekha ete. Abrahamu analodekha tikaiona kukadika pa Genesis 23 pacha akanakhala wina chifukwa Baibulo limasimikiza mwina ndi nthawi sikuwerenga ete. Pa Genesis 13 Abrahamu Baibulo limanena kuti anali ndi Loti ngati mphwake. Loti anali mphwake, mwana wa Mulungu wake, ndipo ulemerero wonse umene Mulungu anampatsa Abrahamu anamugawirako chani? Loti. Zikanakhala zotheka Abrahamu kungomuza kuti osaperekedwere zonse zinakupasanida yesani zili chonse iweyo ingoyendera yadani ya iweyo. Alipo amayi achigwirizano kuti mwina anzathu tinawachitirapo zabwino koma anzathu ajaso ndikumausowa chani? Mtendere. Mwina kumafuna kunena kuti anzathu ajafike komatilambira ifeyo tisatupekali pa Mulungu. Aleluya. Ambuye Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Ndezili kunoko ku South Africa nzathu sagwira ntchito, ifeyo tapeza kuti pena pake pali ntchito, tikumuwuza kuti ntchito ili koma ndiye kuti mukagwire amali ndifuna 500. Sizikuchitika pakati pathupa. Kodi iwe ndi Mulungu ukufuna kulipidwiratu? Ambuye Yesu atithandize ngati timachita zimenezo titani? Tisiye. Tidziwe zoti wina aliyense kuti akakhale pamene alipo pamafunika wina kuti amunyamula nakusiye pati. Mulungu sadzatsika yekha ayi, amadzera mwa ndani? Mwa ifeyo. Aleluya. Mdalitso wina uliwonse kuti ufike umadzera mwa ndani? Mwa wina wake. Aleluya. Utha kudzera mwa anzathu, utha kudzera mwa abale athu, utha kudzera mwa wina aliyense. Aleluya. Tizikhala anthu akukomerana mtima monga mawu akutani akunena kuti ngati nkotheka tiyeni tikhale ndi bwino ndi wina aliyense. Aleluya. Mayi wachigwirizano mboni yeniyeni ndi machitachita ku dziko lapansi. Chonde tisakhale ndi level yonena kuti awawa si type yanga. Zilipo zikumafika pamene popo. Aleluya. Awawa si level yanga kuti akachezendiki ayi. Mayi wachigwirizano ngati mboni yeniyeni ya Khristu Yesu akuyenera kukhala open ocheza ndi wina aliyense, chifukwa iweyo wanyamula uthenga. Ndipo ngati iweyo wanyamula uthenga, okay, kwambiri akundikumbutsa kuti ndikuyenera ndiwerenge mawu. Zikomo kwambiri. Ineyo mawu anga ndikuwatenga ku Aroma 12. Aleluya. Ndikafika mbali ina kunali ku Aroma kuliso nkhani ya makhalidwe koma ochepa, koma apapa ndikungofuna pa Aroma 12 pa pamene pali mawu otsogolera. Aleluya. Kudzipereka nsembe kwa Mulungu. Mwina titowerenga mavesi 2 kapena 3. Aleluya. Tikapeza tinene kuti amen. Ngati buku lili lofanana ndi langati, tsamba ndi 168, Chipangano Chatsopano. Tapeza? Zikomo kwambiri. Mawu otsogolera, kudzipereka nsembe kwa Mulungu. Chifukwa chake ndikupemphani ine abale mwa zifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe yamoyo, yopatulika, yokondweretsa Mulungu, ndipo kupembedza kwanu koyenera. Ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apansi pano, Koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuniro chifuno cha Mulungu, chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Aleluya. I think ndilekeze pamenepa, mavesi awiriwa. Tikanena kudzipereka nsembe, nsembe zimosiyanasiyana. Chipangano chakale makolo athu ankapereka nsembe pasi pa mposa ngati makolo, koma mu nthawi ya Abrahamu, chipangano chakale, amamanga guwa lachani, la nsembe, ndi kukonza nyama ndi zinthu zina kukapereka pati, pamenepo. Koma chifukwa cha Khristu Yesu, imfa yake ndi mipindulo yake paja pa mtanda, nsembe anayimaliza paja pachani, pa Kalvari. Ndipo nsembe imeneyo inatipangitsa kuti inu ndine tikhale opulumutsidwa, chifukwa sonkhananso kuti munomo. Aleluya. Kudzipereka nsembe mwa njira ina kuti kuthula kukhala ndithu ndi chidwi pa chimene ukutanicho, ukupangacho. Ngati mayi wachigwirizano ndi machitachita ku dziko lapansi, tili tikhale odzipereka mmene tingathere. Kaya nzathu madwala, tipite tikamuta, tikamuone. Nzathu akulira, tikatani naye, tikalire naye. Mwa njira ina tikachita mbasula cholinga chita ndati mzimayi alibe nthawi yeniyeni yopuma, akuyenera akhale okangalika, odzipereka kwathunthu, osamaona kuti ati awo singakondedwa apa, singapiti, ayi. Pena paliponse mayi wachigwirizano akuyenera akadani, akakondedwe. Aleluya. Monga mmene tawerengera kuti kudzipereka kwathu kukhale kwathunthu, komanso machitachita athu akhale amthunthu, omangirira chani, Khristu Yesu. Tili nawo tu machitachita athu mayi oti mwina munomo tonse tifa chigwirizano, koma tikatuluka kunjaku, paloimba ina anayimba kuti musadzabwere Sande koma mudzabwere Mande mpaka nachani. Kusonyeza kuti tili nazo zina zimene zimakhala zokhumudwitsa, zosamangirira chani, Khristu Yesu. Kumpeza mayi wachigwirizano mmene amaonekera kunjaku, kumatati ee, kuti awawa ndi achigwirizano. Aleluya. Silikuyenera kukhala osinthasintha ngati nanzikambe. Tikuyenera kukhala ndi real identity yathu. Anthu mmene amationera ku church komanso kunja tikuona chani, chimodzimodzi. Aleluya. Ndipo makhalidwe amene aja apangitsa kuti anthu ochuluka apite ku ulemerero wa Mulungu, akulandire Khristu Yesu, chifukwa adzakopeka mtima ndi sachani, makhalidwe athu. Aleluya. Tiyeni chifukwa cha machitachita athu atithandizire kuwakoka ena amene anali ku mdima kuti abwere kuchani, kuwala. Komatu machitachita athu ngati sakhala owakopera ena kuti apite uku, ndizitamene kuti ayi, ngati mumukalo ese ndikalowa times chani, times 100. Chifukwa chachani? Cha machitidwe athu. Tikumaluza identity yathu, osamaoneka ifeyo chenicheni chimene tili. Aleluya. Tikhale nacho chenicheni chimene chani, tili inu ndine ngati mayi wachikhristu. Kupeza mayi wachikhristu ali kupati koma akudikula kuti ee, izizi nzozenizeni. Tikuyenera tipezeke m'mabwalo otiyenera ifeyo azimayi. Tikapita ku Masalimo 1, amanena kuti ndi wodala munthu osayenda pansi pa kuphungu anthu oyipa, komanso osapezeka m'mabwalo otani, onyoza. Tili nawo mabwalo otiyenera ngati ifeyo azimayi achigwirizano, machitachita dziko lapansi. Mabwalo ena angotipangitsa kumunyozetsaso chani, Mulungu. Tiyeni pamene ife tinangovala uniform ija, timakhala ngati ndifa paderadera. Anthu mumaona kuti olo atizindikire zimakhala zotani, zovuta tikakhala mu uniform muja. Kusonyeza kuti timakhala ngati tavala ulemerero wa chani, wa Mulungu. Ndipo ngati tavala ulemerero wa Mulungu, tiyeninso ulemerero uja tiziyenda nawo ngakhale tisali kuchani, ku church. Anthu aziziona chimene ifeyo tili. Koma nanga ngati lero atipeze tili mawa kutipeza kukadikula kupata, ndiye kuti anthu atisiyanitsa. Aleluya. Tiyeni azimayi anzanga, chonde, mapatewo ife tinafikapo kuyo tinaona kuti zopanda cha, zopanda pake, zimangokukwetsaso iweyo weka, chifukwa ife pamene tavala ulemerero wa Mulungu timakhala olemekezeka pena paliponse pamene tatani, taponda, chifukwa choti amene tamtengayo ndi olemekezeka. Koma ngati kufuna kuti amene tamnyamulayo anyozeke, zimene zimachitika zonena kuti bwalo la kupezeka mayi limapezeka kuti lina lililonse lachisawawa kupezeka pati, pamene paja. Mulungu wadziwa kuthandiza, kuphunzitsa, atithandize kuti inu ndine ngati mayi. machitachita ku dziko lapansi tikhale wani ndi mabwalo otiyenerera, makhalidwe athu akhale otiyenereza kuti pamene ife kudali kugwira ntchito yake tifumize anthu athu apite kudali kulemerero wa Mulungu. Pajapo lamulo lake ina kumene ndikuchokera ku Blantyre, ukavala iweyo chaka chino, ukamakabwera chaka chinacho ukabwere ndi anthu anga awiri, ndeti chigwirizano chija ngati muli mwa anthu 10 mudzapezeka chaka chamawa muli anthu anga 20. Chimwene kumatero ngati ndinavala chaka chino, chaka chamawa ndikanyamulira msanganga koma awiri wokatenga ngati osakuchita bwino ayi. Ndeti tikaonetse zonse zimene zili pacholinga zija, tikakhale zimene takachigwiritsa ntchito, tikatenga loposa awiri olo 5 kuti ukatenga weka inenda kupeka chani mtima. Aleluya. Mulungu atidalitse komanso atithandize, apitirize kutumikira pakati pathu kuti ngati mayi achigwirizano ndi machitachita ku dziko lapansi tichite mwa Khristu Yesu, ndipo mu zonse ulemerero wa Mulungu udzatsagana nafe. Aleluya. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, muyenera Mulungu matamando, inu mfumu ya mafumu, kalonga wa mtendere. Kodi munthu ndi ndani kuti mukamulemekeze? Taonatu mukutilemekeza kwalolima Mbuye Yesu, ndipo mukutilankhula, mukutiphunzitsa, mukutisusula. Lolani cholinga cha mawu anu kuti ife tikakhale chokhazikika mu miyoyo yathu, kukabala zipatso zochuluka mkati mwa miyoyo yathu, manga chigwirizano chathu chikakhale chikupita patsogolo ndikukulirakulirabe kufikira mukadza, ndipo ife tikakhale mboni zenizeni monga mmene tikumbirira. Mulemekezeke tikamandika nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu ndakulangirani, amen. Tathokoza Amai Musa chifukwa cha uthenga wabwino umene mwatilimbikitsa kuti mayendedwe athu azikhala ofanana ndi chimene ife tili, osakhala zija ena amanena kuti ayi, mungomva uthenga okhawo, musangane ntchito zako. Ntchito zanu zotani? Ndengati ntchito zanu sizili zabwino, osangokhala chifukwa ulaliki woyamba ndi ntchitozo, ndipo ntchitozo sikuti munthu amapulumuka ndi ntchito ayi, koma amapulumuka akakhulupirira Khristu Yesu, muvomereza kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake ndi kumachita zimene Mulungu akufuna kuti tichite. Ndipo tikakhala ndi Yesu, Yesuyo ndi amene amatisintha, nde ntchito zimakhala zotsatira zimene anthu amatha kuona kuti munthu adapulumutsidwa. Kotero kuti tikuyenera tikhale ndi makhalidwe abwino amene anthu ena akhoza kuchitira umboni kuti awa ndi okhulupirira. Zikomo kwambiri. Pokhala nthawi yatithawa ndithu, tikhala ndi tiyimbako nyimbo imene titayimbe mu service, komanso ndingoneneratu kuti tikhoza kuyiwala tikalowa chipembedzo, makwaya pampingo ndoti zikhala kwaya imodzi, tizingopanga joint, ndoti tili ndi makwaya 7. Ndiapatsira alembi kuti apitirize gawo lino. Moni mpingo wonse, mwadzuka bwanji azimayi? Ayi, ifenso tadzuka bwino. Nthawi ino tipanga chopereka cha azibusa amene akubwera pakati pathu, nde tipempha DJ mutiyikire nyimbo, ndipo tingopemphapo azimayi awiri kaya ndithu kuti atiyimire patsogolo, tiyikepo mbali. DJ, tiyikire nyimbo zikulu. Tipempha mayi athu, mayi Jepta, atipempherere chopereka. Zikomo. Tipemphere. Mwayenera kulandira ulemu, matamando. Mwayenera kulandira ulemu, Baba, chifukwa cha chifundo, chikondi chimene mwationetseranso lero. Ife ana anu tili kuona chitetezo chanu, Ambuye. Taonani, nthawi iyi timapereka limodzilimodzi lofuna kuthandizira utumiki wanu. Mulemekezeke, Ambuye, chifukwa cha chimenechi. Dalitsani dzanja lililonse limene latasa, kudalitsa ngakhale amene alephera. Tidalitseni tonsefe, Ambuye, chifukwa cha mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Amamelodi mulipo? Timba nyimbo ziwiri nthawi ya chipembedzo. Ine ndidzakwera mmwamba ndi angelo. Imene ija step ndiyosavuta, nanga ndiyofunikanso training ngati ndiye timbanso ya Mamelodi ija. Ndeno Amamelodi mubwere kutsogoloko kuti mutionetse step, kuti ife tikhoza maonera tili uko, kupangira mmene tione mmene titayimbire. Akangomaliza zolengeza alembi, mubwere apapa, ndoti nyimbo mukhoza kukaperekeratu. Zikomo. Mwadzuka bwanji, azimayi nonse? Zikomo kwambiri, ifenso tadzuka bwino. Timangofuna kuti tingonena pagawo la chigwirizano. Akalengeza alembi pulogalamu ya chigwirizano, uniform ya chigwirizano, mavalidwe ake: mpango white, blouse white, lamba wakenso white, skirt black, sabato black, chikwama black. Munthu asalenge chikwama cha mtundu wina kukhalira ndi uniform. Tisavale ndolo, koma sinoti sitivala ndolo ayi, tikavala uniform yachani? Yachigwirizano. Masoketsedwe asalu za mpingo green, cholinga muni. Kale timayikira zinthu nimene tingatani, tingayikire, koma pano asinodi aletsa, adaletsa ndithu kuti tizingosoketsa mmene ilili saluyo, tisayikeko zilesi, tisiyikeko zina ndi zina. Moti zimene mukuziona kuti tikuvalazi zoti tidayikira ndi zakale, zimene timasoketsa kale lija, koma panopa akufuna tizingosoketsa mmene ilili saluyo, osayikako decoration ina iliyonse. Zikomo kwambiri, tathokoza. Tiye tipeleza pa programu. 8 o'clock mama uno tikalandira chakudya. 8 o'clock mama uno tikalandira chakudya, ndipo 10 koloko chipembedzo pamodzi ndi mpingo. Phunziro 4 komanso 5, otiphunzitsa abusa a Jepta. Chovala uniform ya chigwirizano, chovala uniform ya chigwirizano. Ndipo 12 o'clock tikalandiranso chakudya cha masana. Tikatero bye bye. Ndi azimayi, inenso ndilekere pomwepo. Tithokoza azimayi, munali nafe, Ambuye akudalitseni. Lero chipanda inuyo ifeyo sitikadamva bwino, sitikadamva kukoma, koma chifukwa chakumvera kwanu. Munali ndi ine mayi Chimphudi amene tinali mulembi. Tidzaona naso chaka chamawa. Ambuye akudalitseni. I love you guys. Zikomo. Nthawi ino tipempha amayi, mayi athu Majepta kuti Popeza nyimbo apereka kale apo, ndiye kuti tipangire nyimbo ija, kenaka amayi Jepta apitiriza ndi kagawo kene. Zikomo. Akuti bayi adzabwera ali ngati participant nthawi imeneyo. Yeah. 5 apa. Ena mukapikise wauna kaziko nakusema. Pamalano 5 apa. Neno se, tabangena sebelo. Abudi, tiberaneti. Ifele nango isolowela nyimbo iyi imaoneka ngati kuti yajakaku imakhalabe bwino ndeko makuti aliso ndi nyimbo ya msonkhano ndeni imvere kuti tisankhepo. Munaimba pamale kapena yasonkhano koma iyi ndi imene ndimakhala yajakaku. Imbani ya msonkhano. Ah, zimene zichitike timanena kunena kuti yansonkhanoyo zonsezo anazimba ndipo manyimbo imene anthu amayikonda ndi tinayimba apayi ndiye zimene zichitike iwowo akapatsa mwayi woyimba ngati mamelodi ayimba nyimbo ya nsonkhano koma ifeyo tiyimba imene anatilandikirayi ndiye apapa tipange stepi tonse ndiye kuti nangati tikhalanso ndi mwayi wojambula ifale sangokhala tumboni manja nde nangata atavamenda zikoma kwambiri a DJ nyimboyo ngatililele nde kuti tonse tikuyenera tiyime kuti tonse khale basi. Kodi ine ndikuona ngati ku training amayesera ku training yakwaya. Ndakupani akuti simukuona tikakhala kuti tonse tayimirira amene muli kumbuyo ndi awawa apange alionetse step ndiye mukhoza kuonjezereka abwereko ena 4 kuti pakhalebe mpano bwino amamelodi ena 4 kuzeya. Thank Yesu ndi wabwino nthawi zonse, makamaka kwa ndani. Ameni, amen, amen. Zikomo kwambiri anthu apakati, zikomo kwambiri bungwe. Mona amayi wonse, kaya tadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Ineyo kanthawi kano ndingofuna ndipereke ripoti la ku sinodi loyendera chigwirizano. Nthawi imene timayendera chigwirizano, tinafunsidwa mafunso awiri, anatikanika kuyankha, ndiye tidati tipita nawo ku sinodi akati yankhe. Ndiye ndifuna ndipereke mafunso amenewo. Chachiwiri, ndipereke kusintha kwa mayunifomu athu, manga masiketi. Funso loyamba linali lakuti, kodi mayi wachigwirizano ali ndi mbere wake wa Blantyre Synod ya wa Livingstonia, mbere wake ndi wachigwirizano, ine mayi wa Nkhoma, mbere wanga wapita kulemerero, anthu avala mayunifomu, ine wa Nkhoma ndita? Ndiye tidalipititsa, ndiye yankho lidabwera lakuti tikuyenera tivale, timvalire. Tili limodzi ati? Ndithudi, ndithu. Funso lachiwiri limene tinafunsidwa ndi, chifukwa chiyani mwana wa Sunday school akamwalira, wachinyamata akamwalira, sitimuvalira uniform ifeyo ngati a Nkhoma Synod? Yankho lidabwera lakuti Zikadalipo kambirana, zikadzadziwika kuti tizipanga mwakuti, adzanena. Koma pakadali pano teni basi siyamene zilili. Tili limodzi ati akuluakulu athu akadakambirana, zikadzadziwika ndi kupanga fundo, adzatiuza. Ndiye kusintha kwa mayunifomu athu, chonde chonde, ati mayunifomu yathu afika poti tsopano masitayilo. Ndiye ngati nkutheka, pano sinodialamula kuti mayunifomu athu, makamaka masiketi, azikhala 3 piece, piece kumimba, kumbuyo mapisi awiri, chisakhale chotaya kwambiri. Tili limodzi ati amene tidagulawa tibavala, koma tikadzakhala ndi mpata kuti tikhoza kugula ina, tidzapange mapisi atatu. Sinodi ikupempha choncho, ikupempha choncho ndithudi ndithu. Ambuye akudalitseni chifukwa cha nthawi imeneyi. Zikomo kwambiri, zikomo. Tikuyembekezera aja a Mamelodi kuti adzaupereke msonkhano ku Kempton Park. Tikuwayembekezera tinene mawu othokoza. Zikomo kwambiri, akhala pakati athu. Takulandiraninso ku chigawo ichi. Tikufuna tinene mawu othokoza chifukwa chakupezeka pakati pathu. Ife timakhala ndi chimwemwe, dziwani kuti tili wokondwera. Zikomo kwambiri chifukwa chakupereka nthawi yanu. A DJ, mumveso kuthokoza, mwagometsa msonkhano kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Mamelodi lilowa tipereke msonkhano. Akuti nyimbo ananena kale, kaya ndemwika nyimbo Mamelodi. Kempton Park woye! Mokozera. Akatigwirire kongoje ndupita. Nathokoza kwambiri kukwala nyimbo zabwino songano lapereka olandira zabwino bwino ndithu. Timapanga zinthu mothamangitsana ndi nthawi, ndiye pena ndamanga bemofulumira chifukwa timaona kuti nthawi yathu yapita. Komabe pokhala ndi mene nthawi ili tisatuluke, pepani, ndi mene nthawi ili 2-3 minutes chabe tingowadziwa akhala pakati athu, ndekuti azidzitchula dzina ndi mpingo umene achokera kuti tadziwe akhala pakati athu. Muja tinangopanga mwachikule. Zikomo kwambiri akhala pakati. Moni mpingo wonse. Ineyo ndi Bambo Banda, mkhala pakati kuchokera ku Mpumalanga. Zikomo kwambiri. Ambuye ndi wabwino nthawi zonse. Ineyo ndabwera ndi azimayi ochokera ku North West ngati nkhala pakati. Zikomo kwambiri. Akuti sindinachule zina, zina langa ndi Mr J Chizumo. Zikomo. Da Jamestown, Jamestown. Up, up Jesus. Ndio mwafoka mwatopa kale. Up, up Jesus. Up, up Jesus. Down, down devil. Hallelujah. Ine Suluma, Soweto congregation. Jesus is, Jesus is. Ine dzina langa ndine Ara Manero, khala pakati wa kuno kuMamelodi, mwini msonkhano. Zikomo. Pepani, pepani, nthawi yatha. Ingoyimbira ndimakoma pomwepo, kenaka muzida uku. Yatha nthawi, ndikufunika tikavale tsopano. Katilo anendani mwasiye na mithiko. Azanonyoya sokhano. Timaliza msonkhano wathu ndi nyimbo nambala 15. Tikaipeza tiyimirire. Yehova ndiye m'busa wanga, sindisowa kanthu, m'madzi amandiweta nandipatsa nandipatsa zonse, ndiye ndiye m'busa wanga, ndiye ndiye. Titseke maso tiyamike. Oyera, oyera, Mulungu Atate, tikuthokozani kamba ka chifundo chanu potiyang'anira ife tsiku loyamba mpaka kutafika tsiku lino. Mulungu, chikondi chanu chosaneneka chichodza kuzera zinthu siyanasiyana zimene zingathandize kwambiri kukulitsa uzimu wathu, zimene zingatengenso ife. Mulungu Atate, kwathu kukakhala kuthokoza ndikuti dalitso wina aliyense payekha payekha, ndikukatipanganso ife kukhala ana anu amene tikatha kugwira ntchito mawu onse, chiphunzitso chonse chimene tachimva pamalo pano. Kotero Mulungu Atate, zonse tikazisiya m'manja mwanu poti ndinu mwini chisamaliro. Kotero tikapempha inu, Mulungu Atate, kuti mukakhale nafe masiku athu onse a moyo wathu, ndikuti chisomo ndi mtendere komanso zochokera kwa inu, Mulungu Atate, zikakhale ndife masiku onse osatha. Amen. Tathokoza kwambiri pakati chifukwa cha pemphero. Tili ndi chidziwitso ichi chimene akhala pakati akuno ku Mamelodi atipatsira, akuti amene ayambire kulandira chakudya panopo tikamatuluka ndi oyamba nda Germiston, oyamba nda Germiston kukalandira, kenaka kudzapita a Johannesburg, kwinako azipitiriza kutidziwitsa. Ndipo panopa ndikuti timasuke, komano tikuyenera tikachite changu. Zikomo kwambiri. Ambuye atitsogolere, atiyendetse bwino, atitetezere kuti tidzakumanisa chaka chamawa. Abungwe la Hali Halidageti, bungwe onaneko. Pali masokosi a mwana awa, pali masokosi a mwana, komanso pali charger ichi. Aini ake ngati paso asowa charger komanso masokosi ana mutipeza. Zikomo.